Tere tänasele podcastile. Täna on meil külaliseks Helen Eriksoo. Tere, Helen. Tere. Helen on TikTokis tuntud. Tema teeb lühikesi videosid. Tere tulemast. Ja kas sa võiksid äkki ennast tutvustada lühidalt meie kuulajatele? Ja, tere, mina olen siis Helen ja ma õpin Tartu Ülikoolis keeleteadust ja vabal ajal tegelen turunduse ja sisuloomega ja pärit olen Tartust ja vahepeal elasin 8 aastat Soomes. Helen on meil täna külaliseks, sest et temal on tekkinud huvi noorte vaimse tervise probleemide vastu, mis on väga oluline teema, mida saame ka lahata. Ja Helenil on ka isiklik kogemus vanemate lahkuminekust, kui tema oli noorem. Helen, kus sul tuli selline huvi nende teemade vastu? No mind on tegelikult alati huvitanud see, et miks asjad nii on maailmas, nagu nad on ja miks inimesed käituvad nii, nagu nad käituvad. Ja siis sellest tulenevalt ma olen hästi palju lugenud kirjandust selle kohta ja ka sõpradega arutanud selle teema üle, sest tänapäeval räägitakse õnneks väga palju vaimse tervise teemadel. Ja teine põhjus oli see, et mul tekkisid juba päris noorena ärevushäired ja mul endal hakkas tunduma, et see ei ole päris okei ja kõik see, mis ärevushäirega kaasas. Ja siis sealt ma jõudsingi järeldusele, et ärevushäired ja paljud muud sellised psühholoogilised dilemmad saavad alguse tegelikult väga varajasest noorusest juba. Ja see on tõesti väga oluline arusaam iga inimese jaoks ja sellest on päris palju räägitud siis teaduslikult, et kõik need lapsepõlves kogetud mõjutavad meid ja põhjustavad siis erinevaid probleeme üleüldse elus. Võib-olla jälle etteruttavalt mainisin vanemate lahkuminekut, sest et see on see, millega meie MTÜ põhiliselt tegeleb. Paljud teadusuuringud näitavad, et vanemate lahkuminek on üks väga suur riskifaktor selleks tulevases elus vaimse tervise probleemide jaoks. Ja sa ütlesid, et sa oled sõpradega ka rääkinud nendel teemadel, et kuidas sulle üldiselt niimoodi tundub, et ma ütlesin, kuigi teadustööd näitavad, et vanemate lahkuminek, et kas sõprade enda kogemustel ka noored nagu räägid oma vahel ja saavad aru, et need võivad olla siis üleskasvatamisest või vanemate vahelistest konfliktidest või kuidas üldiselt arvatakse, et need inimestel tulevad või on kaasasündinud või mis arvamus on üldiselt? No see oleneb kindlasti ka tutvusringkonnast, aga minu tutvusringkonnas on inimesed, keda huvitab ka hästi palju see vaimne tervis ja üldiselt ikkagi on aru saadud, et see kõik on lapsepõlvest kaasa tulnud. Et ei ole mingi selline asi, et oleks nagu geneetiline, või see mõjutab ka kindlasti, aga just see, et see on kuskilt sealt lapsepõlvest tulnud ja et sellega on nagu võimalik tegeleda ja üle saada nendest asjadest. Minu jaoks tuli väga huvitav teema, ma olen erialaselt geeniteadlane ja siis sa mainisid et geeniteadlastel on kindlasti hea meel kuulda, et inimesed arvavad, et on geneetiline osa ka, aga et sellised näiteks vaimse tervise probleemid on, nagu öeldakse, komplekstunnus, et sul võib olla geneetiline eelsoodumus ja siis see keskkond, millest sa kasvad, siis see siis kas arendab välja ühtemoodi probleemid või siis mitte või on kaitsev selle osas. Yeah. Et väga huvitav selline kompleksne asi, et väga erinevad asjad. Ja ühtlasi kogu pere üleskasvamine on ju väga kompleksne, sest kõik me oleme erinevad, kõigi pered on erinevad ja iseloomud seal sees on väga erinevad. Milline oli sinu pere struktuur üles kasvades? No mina olin kõige vanem laps ja mul on 7 aastat noorem vend, kellega me oleme hästi lähedased ja mul on tunne, et see vanemate lahkuminek tegi meid isegi veel lähedasemaks, sest me hoidsime hästi kokku ja siis meil on veel pool vend, tal on siis erinev isa ja tema on minust 14 aastat noorem. Ja kui see vanemate lahkuminek oli, siis millises etapis, kui vanad te olite ja kuidas see siis toimus? Mina olin 12-13 kuskil seal vahemikus ja tegelikult ma väga ei mäleta sellest ajavahemikust midagi, et ühel hetkel lihtsalt mina elasin isaga ja siis mu väike vend elas emaga ja kasuisaga. Et see kõik käis kuidagi nii ruttu. Ja ma tunnen, et võib-olla see, millest oli puudus, oligi informatsioon ja üleüldse nagu lastega suhtlus.
et võib-olla see nagu see selgitus, et mis nüüd toimub ja mis edasi saab. Sest mul oli näiteks see teadmatus ja hirm päris suur, kuigi ma ei näidanud seda välja. Ja kuna ma olin kõige vanem, siis ma pidin ka nagu hästi täiskasvanulikult võib-olla käituma. Ja mulle anti ka valik, et kas ma tahan emaga Soome minna või isaga Eestisse jääda. Ja mulle tundus, et ükskõik kumma varianti ma valin, siis ma teen nagu ühele vanemale haiget. Aga kuna mu vend läks siis emaga Soome ja ma olin selline hästi seiklushimuline laps, siis ma valisin selle variandi ja ma sain alles nagu hiljem aru, et see tegi isale tegelikult väga palju haiget. Ja aga noh, mulle tundus, et meie situatsioonis oli võib-olla see vanemate lahkumine isegi positiivne, sest jällegi seal keskkonnas üles kasvades ma ise ei saanud sellest aru, aga nüüd tagasi vaadates meil oli päris selline toksiline õhkkond kodus. Ja no kuna ma olen kuulnud, et paljud vanemad on laste pärast ainult koos, siis ma olen õnnelik, et minu vanemad seda ei teinud. Väga huvitav, kui ma olen rääkinud inimestega, siis tundub, et rohi on rohelisem teisel pool, et need, kelle vanemad on koos laste pärast, on olnud siis need lapsed kasvavad üles, et kindlasti ei oleks tohtinud koos olla. Ja kelle vanemad lähevad lahku, siis on see, et vanemad oleks ikka võinud proovida laste pärast koos olla. Et väga tore nagu sinu jaoks, et sa tunned, et tegelikult see otsus oli õige otsus, et teha. Ja see, mis sa välja tõid, et kindlasti on väga palju asju, mida oleks võinud paremini teha ja ma usun, et ega ühelgi vanemal ei ole see lahkuminek kerge. Aga võib-olla millest tundub, et näiteks sinu puhul jäi puudu, oli see, et ka sinu jaoks oli see raske. Ja seda võib-olla need vanemad ei osanud kuidagi tol hetkel aru saada. Et räägitakse ka seda, et kui lahkuminek on lapse jaoks trauma, siis tuleb ka sellele tähelepanu pöörata ja anda aega ja seda adresseerida. Et kas sinu puhul, sa ütlesid, et jäi puudu tegelikult lastega suhtlusest. Et kas see on üks asi, mis sinul jäi siis nagu just see, et sinu enda tunnetele ei saanud piisavalt tähelepanu, kas ütlesid, et sa käitusid täiskasvanulikult, kas üldse said väljendada oma rahulolematust, mõni hakkab mässama teismelise eas? Noh, nagu ma ütlesin, ma väga ei mäleta sellest midagi, aga mulle tundub, et pigem olin selline, et ma leppisin olukorraga ja vaatasin, mis edasi saab. Ja siis sa mainisid, et sa käitusid, ma ei tea, kas pidid või sa tundsid, et sa pead täiskasvanulikult käituma või lihtsalt sinu roll oligi, et sul eeldati seda või? Ma arvan, mult eeldati ja seda, et kuna ma olin kõige vanem, siis ma pidin nagu selline mitte väga tundeid ja emotsioone välja näitama. Ja sa mainisid ka süüditunnet, et tunneb see süütunnet nii siis isa ees, kuigi see on vist hiljem, kui sa selles aru said. Aga selles lahkuminekus endas, kuidas tundus, kas teie puhul jäi ka sellist tunnet, nagu laps võiks olla süüdi või põhjustanud tol hetkel seda lahkuminekut? Minu arust mul sellist tunnet ei olnud, kuigi ma olen kuulnud, et paljudel võib jääda selline tunne, aga mul õnneks ei olnud sellist tunnet. Väga tore sinu jaoks. Ütlesid, et vanemad oleks võinud rohkem rääkida või sa ütlesid, et sa praktiliselt ei mäletagi. Kas sa ei mäleta sellepärast, et sa nagu ei taha mäletada või tegelikult ei olnud informatsiooni, mida mäletada? Võib-olla mõlemad, sest see kõik läks kuidagi nii kähku ja ma ei tea. Aga mõtlen, millist informatsiooni sa oleks soovinud siis saada? Et lõpuks sa said aru, mis toimus, kas sa oleks enne saada või? Lõpuks ma panin pildi kokku, jah, aga võib-olla just see, et mis nüüd toimub ja et mis edasi saab. Sest mul oligi selline hirm ja teadmatus kõige rohkem. Ja noh, kuidas siis sinu ees võiks vanemad rääkida aastaga või kui sa ükskord ise lähed lahku, mis iganes tuleviku aspiratsioonid meil kõigil on, võib-olla mitte see, aga
aga kuidas kujutad, see näeb välja, et sina olid 13, sinuga, et kas rääkida täiskasvanulikult, kas vend oli ju ka olemas, kas siis nagu perena maha istuda või? No see muidugi jälle oleneb olukorrast, aga minu arvates võiksidki vanemad korraks oma lahkarvamused kõrvale heita ja istudagi maha natukeseks ja rääkida nii nagu on lastega. Et just nagu selgitada seda kogu protsessi ja mainida seda ka siis, et see pole laste süü. Ja minu arvates võiksid vanemad mõelda ka selle peale, mis ma alguses kohe mainisin, et need vaimsed probleemid ju saavad kõik lapsepõlvest alguse, et isegi kui seda ei ole nagu kohe lapse pealt märgata, siis millalgi hiljem see kindlasti lööb välja, et see vanemate lahutus jätab väga suure jälje ikkagi lapsele. Ja see ka, et tihti koheldakse lapsi nagu objekte, et kes nüüd selle lapse endale saab, et seda võib-olla vältida niimoodi laste juuresolekul. Ja see muidugi juhatab sisse järgmise teema, et kuidas see laste jagamist siis teha. Sa juba mainisid, et sulle anti tegelikult sinule endale see otsus valida. Kas sa tunned, et see oli sul vaba otsus või see oli ikkagi sunnitud kummaltki poolt, ära ostetud, nii edasi või vähemalt midagi sinna kanti või oli nagu, et sul ongi võimalik otsustada? Mulle tundus, et mu vanemad tegelikult teadsid, et mis ma võiksin otsustada, sest ma olingi selline hästi seiklusimuline ja tahtsin vennaga hästi koos olla. Mulle tundus, et nad teadsid, et ma valin selle, et ma tahan Soome minna. Aga minu arust oli hea, et nagu mulle anti see otsus. Ja tollel hetkel ma ei mõelnud ka selle peale, et ma teeksin ühele vanemale haiget, kui ma valin teise poole. Aga võib-olla kui ma oleksin vanem olnud, siis oleks see otsus kordades raskem olnud. Et võib-olla isegi hea tol ajal, et sa ei mõistnud seda või? Muidugi see toob vanematele veel ühe raskuse, et kui nüüd vanemad lähevad lahku ja siis antaksegi see valik lapsele, et siis vanemad peavad kuidagi ju ise leppima sellega, et mida iganes see laps valib, et see on siis tema valik. Jah. Mul on tunne, et kui oleks selline sunnitud otsus, et nüüd sa pead olema ühes kohas või teises kohas, et siis võib-olla see oleks nagu lapsele jälle raskem, kui tal ise on nagu mingi eelistus. Et sinu puhul see anti valik, mida ma olen veel täheldanud, et toimub, on selline vanemate vaheline nagu rivaalitsemine ja teise vanema mustamine lapse ees või äraostmine, et kas midagi sellist oli ka sinu puhul märgata? Mu vanemad tegelikult üritasid vist nagu endast paremat muljet jätta kui teisest vanemast alguses. Ja tegelikult oli sugulastega rohkem seda kui vanematega, et sugulased valisid nagu ühe poole ja siis hakkasid teist poolt maha tegema. Ja siis lapsena oli nagu väga ebamugav seal keskel olla, kui teist vanemat kogu aeg maha tehti. Ja, muidugi. See on küll väga nüansi probleem, aga kas mingitest nendest hiljutistest teemadest, mis me rääkisime praegu ka nagu teistes sõpradega rääkides, et kas räägitakse lahkuminekutest ja nendest samadest asjadest, et kuidas vanemad on käitunud lastega erinevalt, kuidas see lastele on mõjunud, noortele siis? Ja, tegelikult enamus sõpradel on vanemad lahus. Et see on tänapäeval juba väga harv juhus, kui vanemad koos on. Ja me oleme ikka rääkinud ja nendest lahkumineku nüanssidest, et kuidas kellelgi oli ja kuidas see mõjutas inimesi. Kas on mingid nüansid ka sellised, mis sa tunned, et sinul oli väga hästi või sinul oli väga halvasti? Või kas sa sõpradega räägid ära, et sul oli väga halvasti, et mida kindlasti ei tohiks teha ja nii? Ma ei teagi. Mulle tundub, et kõigil on õnneks selline rahulik lahkuminek olnud vanematel. Et ei ole mingit sellist väga tormilist situatsiooni olnud, mis on väga positiivne. Kõlab nagu selline tuim Eesti rahvas.
Jah, täpselt. Kindlasti ka vanus mängib rolli, aga peale vanemate lahkuminekut ja siis see tegelikult teistes erinevates riikides elades, kuidas muutus sinu suhe mõlema vanemaga, kindlasti suhtlemine, et kuidas see suhtlemise kord oli, kui palju kohtusid ühega, sa elasid, aga teisega ja milline see suhtluse vorm oli ja milline see oleks võinud olla? No emaga ma elasin Soomes ja siis me käisime vennaga koolivaheaegadel Eestis. Vist oligi iga koolivaheaeg olime Eestis. Ja muidu suhtlesime isaga telefoni teel nii umbes paar korda kuus, mis ei tundu palju, aga kuna me ei olnud varem ka vanematega väga lähedased, siis mulle tundus, et sellest täitsa piisas. Nii huvitav, ei olnud vanematega väga lähedased, kas ta iga päev ei rääkinud? Ei, ma saan aru, emotsionaalselt niimoodi lähedased. Üks aspekt, mis mul tuli meelde, mis nendel teadusuurimustöödel pakutakse välja, et mis võiks olla see mehhanism, et miks siis vanemate lahkuminek on nii suur riskifaktor laste jaoks. Ja siis üks nendest asjadest, mis tuuakse välja, on ka see, et kui lapsed jäävad peamiselt ühe vanema juurde elama või ka nagu päris ühe vanema juurde, siis tolle enda vanema koormus on väga suur. See ei ole üldse lihtne olukord, kus need vanemad ennast leiavad, kes varem said nagu jaotada ülesandeid teise lapse vanemaga, nüüd järsku nad peavad kõike ise tegema, pluss oma tööd veel tegema ja siis veel võib-olla vastutama selle suhtluse eest teise vanemaga. Et see on nagu üks asi, mis räägitakse, et võib-olla tollel vanemal, kuna tal on nii palju ülesandeid, siis ta lihtsalt ei jätku seda energiat oma peas, et mõelda ka sellele, et millised on laste emotsionaalsed vajadused, sest füüsilised vajadused võtavad lihtsalt nii palju ruumi ära. Et ma ei tea, kas sinu puhul või teiste sõprade puhul on ka nagu tulnud esile või teemaks, et sellel vanemal, kes on põhiliselt lastega, et tal on väga suur koormus ja ta võib-olla annab ennast parima, aga ta jõuab nii kaugele mõelda, et mis siis 10 aasta pärast, kui ma täna temaga koos ei istu ja raamatut ei loe, et siis ta arvab 10 aasta pärast, et keegi tema hästi hoolitsenudki. No mul on tutvusringkonnas see, et ükski vanem ei ole nagu üksinda või see, kelle juures lapsed on, et see ei ole nagu üksinda. Et kõigil on ikkagi kas kasuema või kasuisa ka olemas ja siis on kuidagi nagu jagatud seda koormust nii-öelda. On ka see, et miks see üksikvanemluse asi on, et ei ole lapsel teist tugiisikut elus. Aga sul siis oli tegelikult neid ju mitu, et kui ema ja ema uuskaaslane ja isaga oli ka veel suhe alles, et jätkus, osadel kaob täiesti ära. Et siis see on kindlasti positiivne. Ja sinul ka huvitav see, et oli eri riikides, et Eesti ja Soome küll üsna lähedal, aga need ikkagi eri riigid. Ja selle osas, kas sa tunned, et oli nagu piisav see suhtlus, mis sul oli, sa ütlesid, et sulle täiesti sobis, aga sa oleks olnud nagu teisi perevorme ka võimalik, mida oleks tahtnud kaaluda või oleks võinud vanemad kaaluda eri riikides? No tegelikult oli see, et ma ise oleksin tahtnud rohkem Eestis olla, just nooremana, aga kuna ma olin ise ka nii noor, siis ma ei saanud nagu üksinda Eestis käia ja see vist ei olekski võimalik olnud teistmoodi, see vanemlus. Ega mul head varianti pole pakkuda, ma lihtsalt mõtlen, et küsin sinu käest, et sa oled see, kes on selles sees olnud. See oligi vist nagu selline maksimum, mis meile nagu oli võimaldatud, et kõik vaheajad olid me Eestis ja muul ajal suhtlesime telefoni teel. Ma arvan, me oleme rääkinud hästi paljudest teemadest ja need on kõik väga olulised, nendest võiks veel väga pikalt rääkida, aga meie aeg hakkab ka otsa saama. Ma küsiks lõpetuseks, et kui on nagu üks asi, mida südamele panna vanematele või midagi lohutada nendele lastele, kes seal keskel on, mida sina siis ütleksid nii nendele vanematele, kes lahkuminekut teevad ja kui ka lastele, kes selle sees on? Ma tahaksin vanematele südamele panna seda, et nad ei jätaks last üksinda, sest kuigi võib tunduda, et lapsel on kõik korras,
siis tegelikult ta sees võib väga palju mõtteid ja tundeid olla. Ja lapsed on kõik nii eri vanusega, et ma ei tea, ma ei oskagi vist lastele midagi väga soovitada. Kõik ilmselt kogevad asju ise omal käel, nii nagu nad seda teevad. Suur aitäh sulle, Helen Erikson, täna külla tulemast. Kes soovib Helenit näha, siis TikTokis on väga palju võimalik. Aitäh sulle, Helen. Nägemist. Nägemist.